Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Цкъа жоп денна хаттараш юха постоянно хьаоттаду-кх оаш. Укх хаттара чӀоагӀа дукха жопаш деннад оаха мегаш боацаш. Укх группа чу къаьстта. Ну, иштта дале а, деций, шозлагӀа, эггара хьалха шарӀо хаьдда хьарам баь боацаш бола балха ваха йиш йолаш ва-кх. Ӏаьдала балха а, частный балха а. Звани яхар дарж да-кх хьо, цу лакхагӀа хьатӀаваьлча бокъо дукхагӀа хулаш, цу низамага хьежжа ахча а дукхагӀа луш, тӀехьагӀа пенси ваде, пенси лакхагӀа хулаш. Цу дарже ваха хьакъ волаш ва хьо. Из дарж доагӀачарех ва хьо. Цу Ӏооттаяь законага хьежжа, образовани оагӀорахьа долча а, Ӏа баьча балхага долча а, стажага долча а, хьол хьакъ долаш цига воагӀаш цхьаккха а вац. Амма бакъда дӀа хьакимо дӀатӀавахийтац хьо, ахча дӀа ца делча, хьай хьакъа дӀатӀакхача. الظفر بالحق الوصول إلى الحق оал цох. Хьай хьакъа дӀатӀакхача, из ахча дала хьона пурам деннад Дала, дӀаэцачо наьха хьакъ дӀаэтта. ХӀана аьлча кхаъ ба цо баьккхар. Ну, амма бакъда шиъ ва-кх шо. Цхьатарра хьакъ долаш ва-кх шо шаккхе а, цхьатарра образовани я, цхьатарра стаж я. Шо шиннех малагӀа вар харжа йиш йолаш ва дӀа метте хьаким. Со вахийта аьнна цхьанне ахча дала йиш яц, цунна тӀаккха ахча лой кхаъ беннаб Ӏа. Дала наӀалт алда кхаъ беннача яхаш да хьадиса чу отт, Дала лорадолда. Ер звани лакхвалара, балха вахара да. ШоллагӀа пенси эцар. Пенси яхар фуй? المنحة الدولية من صندوق المعاش التقاعدي оал-кх цох. Государство шийгара гӀулакха телаш дола хӀама да, балха бе аьттув боацаш, балха бе безац акхар аьнна, е зӀамига болаш, унахой болаш, сов дукха болх баь, цхьа дика хӀама даь, цу наха оаха тедда ер аьнна, отдельно хьакъоастаде латташ йола счёт яхаш да вай из. Цу счётера луш дола хӀама да. Пенсионный фонд из вай. Пенсионный фонд Россе мел багӀача наха юкъе я-кх, бусалба наьха, кераста наьха. Пенсионный фонда чу воагӀаш ва-кх 30 миллион бусалба саг. 150 миллион сага фонд я из, 30 миллион бусалба саг ва цу юкъе. Цу Ӏооттаяьча законо, хӀана аьлча из малагӀчарна пенси дала бокъо хургья шун яхаш дола, загатагара дӀадаьнна долаш дола, из малагӀчунна пенси лургда Ӏа, Ӏаьдал яхаш дола закон Дала хьа ма деннадий Ӏаьдалга. «فليحكم به ذوا عدل منكم». Из болх бовза а бовзаш, система йовза а йовзаш болча наха Ӏооттадалда из. Даже бусалба нах беце а, кераста нах хьавӀашагӀкхийтта из довлатагахь болх беш бараш, кхеташ бола нах уж бале, депутаташ оал-кх вай царех. Цар хьаоттаяьр, вот из я из, царна мара ягӀац из тӀаккха. Тахан цу пенсионный фонде воагӀаш волча саго шийна доагӀа пенси хьаэцар хьанал да, из хаьдда да. Цу чу хьо воагӀаш волаш а дӀачуваккхац-кх хьо хьакимо, зулам да хьона цо деш дар. Ахча хьада йоах, дала йиш я хьа тхьовра аз аьннача тайпара. Ахча хьана? الظفر بالحق, хьай хьакъ хьадаккха, хьайна зе ца дайта. Ну, цо-м хьарам хӀама даьд, цо-м къа даьд. Цунна Дала наӀалт оал. Ер доагӀаш воацачоа эцар хьарам да, хаьдда. Ер первоначально лаьца цо жоп да-кх вай. Хьал пенси доагӀаш волчунна эца хьанал да, ца доагӀачунна хьарам да. Ер доагӀаш волчунна хьа ца луш хана, ахча дӀаденна хьадаккха йиш йолаш ва ер. ТӀаккха вопрос да-кх вай хьаотташ дар, Чечено-Ингушетия исключение еций цу вопроса ва? Ер Даьла хьукам массанена, Даьла лаьтта юкъара долаш ма дий массанена. Но Чечено-Ингушетия исключение йий. ХӀана? Вай цкъа а шозза а мохк бохабаьб, цкъа а шозза а СибрегӀа дигад, дукха нах боабаьб, вай нефть дӀакхухь. Цудухьа вай хьакъ хьадаккха доахк вай, Ӏеха даь, ле даь, теха, Ӏетта, миччахьа метташка. Даь яц-кх. ХӀана? Цкъа лата, хӀанз вай иштта ӀотӀаэтташ дий, цкъа лата, хьо СибрегӀа вига, хьогара мохк дӀабаьккха, моттиг дӀаяьккхар Советский Союз яр, тахан ер Россия я. ХӀанз шарӀан хьукмаца дахар, иштта хувцалу из. ХӀа, хувцаденнад ер. ШоллагӀа, хьогара из хӀамаш дӀадаьхар пенсионный фонд яцар. Кхетий? Цу духьашка шоллагӀчунгара даккха йиш йолаш вац хьо хьай хьакъ, дехьачунгара мара. И именно хьогара дехьа хила деза из. Явно хьа е ирсагӀа хьа диса долаш дола хӀама. ШоллагӀа, цхьаккха хӀама хьа ца луш дагӀаш мишта да вай, цхьаккха средства хьа ца луш дагӀаш мишта да вай Россе Ӏаьдало. Ежегодно тахан Ингушете хьачуйоагӀаш яр 12,5 миллиардов рублей я. ДӀахо цхьоагӀо е барт е дӀадаьнначул тӀехьагӀа 3 миллион саг вах Москве. Центральный маьждиг да хьа Москве. Массанахьа да хьа баьржа ба хьа нах. Исламский университет, муфтият я хьа Россе, Москве чу. МалагӀа хӀамашца духьало ю Ӏа тӀаккха? Да, шин даькъе Ӏа декъаданца Кавказ цхьан оагӀорахьа хьаэтта, Россе цига дӀаэтта, цхьа моттиг хинна, тӀом а хинна, моастагӀал долаш латташ хинна, тӀаккха-м трофей йоаккхаргья аз сай безам болча тайпара яха вопрос оттадаь ма дарий. Ер мег йоах яхаш дийшача наха йоах аз ер. МалагӀча хӀаман тӀа гӀолла дӀатӀавахав хьо цу балха? МалагӀча оагӀорахьа гӀолла тӀавахав хьо цу балха? Пенсионный фонде багӀаш болча наьха фу бехк ба хьога, кхычахьара Ӏаьдало хӀама даьккха хилча, масала. Цудухьа цу хӀамашца цхьана хувцалуц шарӀан хьукам. Маккан чухь, Маккан юхе вагӀачун долаш дола хьукам да Москве, Кремле юхе вагӀачоа, йоах шарӀано, иштта. А е республика исключение я, укх сага исключение я, укх тоаба исключение я яхачоа дополнительно бух беза. ТӀаккха из дополнительно бух тхона корабаь бац, бакъдар аьлча, дика ма дий. Укхаза из хаттар нохчий, кагий нах ба укхаза деша багӀаш. Цхьаннега, шиннега, кхаьннега, виънега ШафиӀий мазхӀаба болаш, Ӏилмах кхеташ болаш, ден бухь Ӏилма яздеш, жай яздеш, тохкаш, хьехаш багӀаш болаш, боккхий доктораш, профессораш болаш, царга хийттад оаха. ХӀанз аз хьога яхар йоах цар тхога хьа, иштта йоах цар хьа. Буквально селхан дийцад оаха. Ӏали ГӀумӀа яхаш, чӀоагӀа боккхагӀа болча Ӏаламнаха, цунга дехьтад оаха. Дала исключение йий тха Чечен-Ингушети. ТӀаккха дер йий яхаш моттиг тхона кораяь яц. Может, цхьа воккха Ӏаламсаго хьабелгалдаь, тахка а тахка, йий аьнна дӀакӀал а этта, Далла дӀахьокха цхьа бух а болаш, Ӏа этта цхьа моттиг йолаш хуле, тӀаккха цхьа хӀама ада ма дарий оаха шуга. Цудухьа жоп малагӀа дар да? Ца доагӀаш волча саго пенси даккхар хьарам да. Цхьаккха кхаъ луш доацаш, цхьаккха хӀама яздеш доацаш, ца доагӀаш хьаийдар хьарам да. ШоллагӀа кхаъ балар шоллагӀа хьарам къа да. Дала наӀалт хилда кхаъ бенна яхачоа юкъе чу отт. Оапаш бувцар кхоалагӀа долаш дола къа да, шийна ца доагӀаш дола лазар да аьнна Ӏа тӀаяздаь. Цудухьа три в одном яхаш дола къа а деш, хӀама эташ хул, ца доагӀаш пенси доаккхаш вола саг яхаш дола хьукма чувода-кх из. Ма хилийтал из Дала иштта, это второй вопрос, не знаю. Далла духьал этташ Дала хьогара дӀа фу дехаргда, Ӏайха малагӀа объяснени ергья, сага шийна ма хой, шийна Далла юкъе. Ну, тахан шуга дӀаала йиш йолаш долаш шарӀано хьаяхаш дар ер да-кх. Кхы цул совгӀа ваха-ваха кхычахьа гӀолла хьукам хьада моттиг ма яц. А кхы жоп луш дийша саг вале, сам будет отвечать. Ну, дийша нах хьатӀайийхача метте, къазияте, муфтияте, имамаш болча а, делахь е жоп телаш ва йоах цхьа дийша саг, хьавел аьлча хьавоагӀаш вац из. ЛадувгӀаргдар оаха цу дийшача сагага. Цун къамаьлга ладувгӀаргдар, цо баьча тохкамга ладувгӀаргдар, жоп цо хьалаха моттигага ладувгӀаргдар. АлхьамдулиллахӀ. ЧӀоагӀа хоза хӀама хулар цох, хӀана аьлча, Ӏамал еш ма вий каждый второй вар, хьога хетташ воацаш. Ер хетташ вар-м да, шоллагӀчо из пенси даьккхар да, шийна дакъа дагадехар ма вий, фу дар хьох? Ай, дош дац хьона, цо аьлча дӀа а вахе, хьадоаккх цо. Цудухьа царна а цхьа паргӀато лургьяр-кх из, цу дийшача саго из болх хьахьокхаре. Цудухьа шарӀан хьукам дар бӀаьзза кхерамегӀа да, доацаш дола шарӀан хьукам дар дий, бӀаьзза кхерамегӀа да, эзарза аз ца оале, хьарам хӀама дечул. Из а кхетаде деза. АллахӀа тавфикъ лолда. АллахӀа тавфикъ.